2025 htawng seng 1 shata hta e, nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw kabu gara, wunli wungau hpring ai shaning shata rai u ga law, ngu nna kyu hpyi ya dat nngai law. Anhte ndai November shata gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai chyeju dum shata ngu nna anhte jawm masat let jawm galaw nga ai aten re. Anhte Wunpawng mungdan shara shagu hta mung, ndai chyeju dum poi ni hpe e galaw nga ga ai. Anhte maigan shara shagu de du taw nga ai Wunpawng sha ni mung, tinang a du taw nga ai shara ni hta e, ndai chyeju dum poi ni hpe galaw nga ai ngu ai hpe e mu lu ai majaw mung grai kabu gara mai ai ndai ahkying aten langai mi rai nga ai. Ndai 1 ten hta gaw, ntsa malen u ni, ubit utsa ni, ngoi garu ai nsen hte mangai yu ngwi nsen ni hpe mung, anhte na lu ga ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn hpa rai nga ai. Chyum laika langai mi hti na re. Ga Shagawp laika, daw kaba 3, daw kaji 9 hte 10 hpe hti na re. Na a sutgan hte shawng ngai ai nsi naisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai, nga nna Chyum laika hta rawng nga ai hte maren, dai ni anhte chyeju dum poi galaw ai ni mahkra gaw, chyeju dum hkungga ni hpe e nawng jau nga ai, ngu nna ndai chyum mungga ni hta mung mu lu ai. Anhte mung tatut ndai chyeju dum ai lam hta e ta kaman n re sha, chyeju dum hkungga ni hpe mung anhte la sa ai lam rai nga ai. Anhte chyeju dum hkungga la sa ai shaloi e, kaning re ai chyeju dum hkungga ni hpe anhte la sa ga ta nga jang, shawng si shawng ngai ai, u wa yam nga nsi naisi, aja gumhpraw sutgan hpe du hkra anhte gaw chyeju dum hkungga hku nna, chyeju dum ai myit hte chyeju dum poi de anhte la sa ga ai. Hpa majaw shawng si shawng ngai ai nsi naisi hte anhte u wa yam nga ni hpe anhte nawng jau ga ta nga shaloi gaw, ndai gaw Karai Kasang hpe anhte gaw nambat langai shara hta tawn da nna, anhte kamsham nga ga ai re ai majaw, Karai Kasang hpe e anhte grai hkungga lara rai let, grau nna tsawm ai, shawng si shawng ngai ai, ndai nsi naisi ni hpe e anhte chyeju dum ai myit hte e gun sa lam rai nga ai. Dai majaw, anhte chyeju dum ai shaloi, anhte gaw ndai hkungga hpe la sa ai, sutgan, u wa yam nga, nsi naisi, hkungga hpe anhte la sa ai zawn, lahkawng ngu na hta anhte gaw shakawn hkungga ngu ai, ndai Shakawn Kungdawn laika 50, 14 hta rawng ai, ndai, anhte yu ngwi mahku nsen hte mung, anhte madum sumbyi ka manawt ai hku nna mung, Karai Kasang a man de anhte gaw chyeju dum ai hkungga hpe nawng jau let, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam rai nga ai. Masum ngu na hta gaw, anhte nawng jau ai hkungga gaw hpa baw rai ta nga jang, chyeju dum ai myit masin hkungga re ai. Ndai gaw grai ahkyak ai. Anhte Esaia laika, daw kaba 51 daw kaji 3 a htaw 3 daw hta e hpa baw tsun da ta? Sharawng awng ai hte kabu gara ai chyeju dum ai nsen hte mahkawn mangwi ai de a kata e hpring na ra ai, nga na tsun da ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe e nawng jau ai ngu ai gaw, anhte sharawng awng ai myit hte e, kabu gara ai myit hte e, Karai Kasang hpe nawng jau ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte a hkungga hpe e hkap la lam re. Anhte a mahku nsen hte, anhte a manawt ka ai hku nna mung, Karai Kasang hpe anhte gaw ndai hkungga ni hpe nawng jau ai lam rai nga ai. Bai na, anhte ndai zawn rai nna, nawku daw jau ai n lawm ai sha, hkungga kaman sha, anhte nawng jau ai rai jang gaw, ndai gaw anhte myit masin hkungga n lawm ai lam re. Dai majaw ndai myit masin hkungga n lawm ai sha nawng jau ai lam hpe Karai Kasang gaw n hkap la ai, ngu ai. Chyum mungga ni hta mung anhte dai lam hpe naw mu nga ga ai. Amo laika daw kaba 5 daw kaji 21 kaw nna 24 a lapran hta e hpa baw mu lu a ta, nga shaloi gaw, nanhte galaw ai poi ni hpe ngai n dawng nna, matsat kau nngai. Nanhte a shawa zuphpawng ni hta ngai sharawng awng nga na n rai. Kaja wa nanhte gaw wan nat hkungga hte shadung hkungga ngai hpe nawng ya timung, ngai n hkap la na nngai, nga na, Karai Kasang gaw ndai hku anhte hpe shadum nga ai re. Dai majaw anhte gaw hkungga sha nawng jau nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hta n lawm ai rai yang, anhte ndai hkungga gaw Karai Kasang n ra ai. Dai majaw anhte gaw myit masin hkungga hte rau, anhte a chyeju dum ai, myi hte mu lu ai, arung arai, nsi nai si, uwa yam nga ni hpe nawng jau ai rai yang chyu sha, Karai Kasang gaw anhte a nawng jau ai hkungga hpe hkap la nga ai, ngu ai hpe mung, anhte mu lu ai re. Bai na, Karai Kasang gaw anhte a myit masin hkungga hpe grai ra sharawng ai lam, ndai chyum mungga hta mung matut na anhte mu lu nga ai. Anhte Amo laika daw kaba 5 daw kaji 24 hta hpa baw tsun da a ta? Tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui nga ai hka nu zawn lui nga u ga, nga na ndai gaw, anhte myihtoi ga hta anhte mu lu ai hku re. Dai re ai majaw, dai ni anhte a myit masin hkungga, anhte a asak hkrung lam, Karai Kasang ra sharawng ai hkungga tai lu na matu, anhte a asak hkrung lam hpe mung, dai ni anhte myit dum mai nga ai. Shani shagu na anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a awng sharawng ai hku nna, anhte galaw gun hpai ai lam, tsun shaga ai lam, myit mang ai lam, ndai gaw grai ahkyak ai lam re. Ndai chyum mungga hta anhte ndai lam hpe mu lu ga ai. Bai na daw langai mi hta gaw, hpa baw lam hpe tsun dan mayu a ta, nga shaloi gaw, chyeju dum ai hkringhtawng hpe e jaw da ga, ngu na ga saw mayu ai hku re. Anhte chyeju dum ai ngu ai, chyeju dum poi, nlung nnan sha poi, ngu ai hpe, dai ni, anhte gaw, anhte a kashu kasha ni hpe e matut nna hkringhtawng jaw da ra hku re. Anhte sharin ya ra ai, anhte shanhte hpe tsun dan hkai dan ra ai. Bai na, anhte chyeju dum galaw na nga jang, gara hku hkyen lajang ra ai lam ni hpe mung, anhte gaw sharin ya ra hku re. Dai ni anhte chyeju dum poi shaloi, ga shagawp anhte na lu ai. Grai anhte manu dan ai, Karai Kasang hpe shagrau shatsaw ai, shagrau sha-a ai ga shagawp ni hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte asak kaba sai ni, ga shagawp hpe e chye tsun ai zawn, htawm de hpang de anhte kashu kasha ni hpe mung, chyeju dum ga shagawp ni hpe mung, shanhte hpe mung anhte gaw ginlen ya ra ai lit anhte hta nga ai. Bai na, mangai yu ngwi nsen ni, anhte kashu kasha ni, anhte a wunpawng mahku nsen hte mung, shanhte chye shakawn na matu mung, anhte sharin ya ra nga ga ai re. Bai na, madum sumpyi, wunpawng sumpyi zawn re ai, tingse, anhte bawm mawng amyu myu hte anhte Karai Kasang hpe shakawn ai ka manawt ai lam ni, anhte a kashu kasha ni hpe anhte gaw sharin ya ra ai hku re. Bai na, anhte chyeju dum lit gun sai ngu ai hpe, dai ni, ndai ma ni sharawng shara rai nna, chyeju dum lit ni hpe e Karai Kasang a man de gun sa chye ai myit masin ni hpe mung, anhte gaw sharin ya ra hku re. Bai na, grau nna gaw ahkyak ai gaw hpa rai ta? Chyeju dum poi shani, anhte a myit masin hkungga nawng jau let, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe i grai manu shadan let, anhte ma ni a man hta e kasi madun ra nga ga ai. Hpa majaw nga jang, ya nkau mi gaw grai tsawm hkra shakya ai, lit ni hpe mung gun sa ai, rai timung, nawku daw jau ai shara hta shanhte n lawm ai. Dai gaw anhte makam hta anhte hpe e lam shit ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, chyeju dum hkungga nawng jau ai zawn, anhte a myit masin hkungga hpe nawng jau nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau chye na matu mung, dai ni anhte kaja ai kasi ningli ni hpe anhte madun dan ra nga ai. Ndai lam ni hpe nawku hpung hku nna anhte lit la let anhte galaw ra ai magam bungli ni rai nga ai. Bai nna, ndai hkungga nawng ai ngu ai shaloi, kaja dik ai hpe Karai Kasang hpe chye jaw na matu, ndai gaw grai ahkyak ai lam re. Hkungga la ra rai nna, nawng jau ai hpe Karai Kasang gaw awng sharawng ai, nga nna, Ga Shagawp laika daw kaba 3 hta tsun da ai hte maren, dai ni anhte hkungga nawng ai ngu ai shaloi, grai jahpu shareng let hkungga la ra rai nna, nawng jau ai kasi ningli ni hpe mung, anhte a kashu kasha ni a matu, anhte hkringhtawng jaw da mai nga ai re. Shakawn Kungdawn 95, kaji 2 hta e, hpa tsun da a ta nga shaloi gaw, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangwi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga, nga nna tsun da nga ai. Dai re ai majaw, chyeju dum ai myit hte Karai Kasang a man de anhte sit shang let, nawku daw jau na gaw grai ahkyak ai lam re. Bai na, daw langai mi hta n-gun jaw mayu ai lam gaw hpa rai ta, nga shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e, anhte Wunpawng sha ni hpe e, kaja dik ai Wunpawng mungdan ngu ai lamu ga jaw da ai majaw, Karai Kasang hpe grai anhte chyeju shakawn na lam re. Anhte grai tsawm htap ai nampu nampan ni nga ai, dusat yam nga ni nga ai, grai tsawm htap ai maling mala ni nga ai, hka shi hka wam ni nga ai. Bai nna ndai manu dan dik ai aja lungseng, ndai zawn re ai lamu ga hpe Karai Kasang anhte Wunpawng sha ni hpe jaw da ai re. Dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa anhte shakawn na lam nga ai. Tara Shahpang laika daw kaba 8 daw kaji 10 hta, nang hpe jaw da ai, kaja dik ai mungdan a majaw, na Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rin dai, nga na tsun da. Dai majaw, dai ni Wunpawng sha ni gaw, ndai zawn re lamu ga hpe Karai Kasang jaw da ya sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe i grai shakawn ra ai anhte amyu masha ni rai nga ga ai. Rai timung, dai ni anhte a mungdan hpe yu ai shaloi, kashun kashe, nammak lawhpa ai amyu myu a majaw, dai ni anhte a mungdan gaw Karai Kasang hpan da ya, jaw da ai mungdan gaw yawng hten run hten za wa magang nga ai hpe anhte mu lu ai shaloi gaw, anhte myit n pyaw ai hku re. Htawm de hpang de ndai mungdan hten run mat yang, anhte gaw chyeju dum na lam pyi gaw shamat kau na madang de du wa lu ai hku re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang jaw tawn da ai mungdan n hten n mat na matu, n hten n za na matu, anhte gaw tsawm jahtap ai hte makawp maga na lit anhte hta lu ai, ngu ai hpe mung mu lu ai hku re. Bai na, daw langai mi hta gaw hpa rai ta nga shaloi gaw, dai ni chyeju dum ai ngu na anhte tsun ai shaloi, ta kaman hte Karai Kasang hpe chyeju dum n mai ai. Dai majaw, anhte chyeju dum ai ngu ai gaw, dai ni anhte magam bungli hpe shachyen shaja let, asak hkrung ai Karai Kasang a kashu kasha ni tai ra ai, ngu ai hpe mu lu ai. Galati laika daw kaba 6 daw kaji 7 hta, masha gaw gat hkai ai hte maren dan la na ra ai. Dai majaw, anhte gaw galaw ra ai, Anhte n gat hkai yang, anhte dan la na n nga ai. Anhte dan la na lam shu la na n lu yang, Karai Kasang hpe chyeju dum na hkungga nawng jaw na lam mung n nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, magam bungli shakut shaja let asak hkrung ra ai. Ningpawt ninghpang langai hta yu ai shaloi, Karai Kasang gaw magam bungli galaw ai Karai Kasang re, amu bungli grai galaw ai Karai Kasang re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni mung, amu magam hpe i lagawn lamawn n re sha, anhte gaw shakut shaja let asak hkrung ra ai ni re ngu ai hpe, dai ni anhte amyu masha ni myit dum ra ai hku re. Dai majaw, ndai latsa 28 mungga hta, Shakawn Kungdawn laika hta anhte mu lu ai lam gaw, na a lata amu nang sha lu na ndai, nang a lu nna nga mai lu na ndai, nga ai chyum mungga hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte a nga mu nga mai lam, anhte a lu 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 sha na lam, anhte a ngwipyaw kabu gara na lam hta, dai ni anhte gaw Karai Kasang awng sharawng ai hte maren, magam bungli hpe shakut galaw gun hpai, atsam dat nna galaw gun hpai let, dai lata amu hta Karai Kasang shaman ya ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe law law anhte shakawn kungdawn lu ai ni, hkungga nawng jau lu ai ni, anhte tai wa lu na rai nga ai. Dai majaw, hpa n galaw ai sha, Karai Kasang a chyeju hpe dum nga na lam gaw n nga ai. Dai re ai majaw, Chyum laika hta ndai, Mahte laika hta hpa baw tsun da ta? Madu gaw ara kaja ai hte sadi dung ai mayam e, nga nna, nang gaw amu loi mi hte sha pyi gaw, grai rai nna, kangka sadi dung ai hte galaw ai hte maren, amu kaba hta nang hpe san da na re, nga nna, shagrau sha-a hpe anhte mu lu ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya hpang jahtum hku nna, n-gun jaw hpungdim dat mayu ai lam gaw, anhte Karai Kasang hpe shakawn hkungga nawng jau nna, kabu gara ai nsen hte shi a magam bungli hpe hkai dan nga na, Karai Kasang ra sharawng ai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan nang hkan sa let, Karai Kasang hpe i shakawn awlaw ai ni, hkungga nawng jau lu ai ni, chyeju dum ai ni, anhte tai ga. Chyeju dum ai ngu ai gaw, hkam kaja ai lam re, myit ngwi myit pyaw ai lam re. Bai nna anhte gaw gumring gumrat galu kaba ai lam re. Dai rai nna, Karai Kasang hpe anhte gaw kabu gara ai hte, magam amu shakut shaja ai hte, tengman dinghpring ai hte, asak hkrung let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai amyu Wunpawng sha ni tai nga ga law, ngu nna, ndai mangai chyeju dum poi mungga hte n-gun jaw dat nngai law.